kahin sei kit in, kidang tah in hiche MTC kihal lhah jong chu nasatah in relief fund abol in, lakh 20 lakh 2 val, tunia chapel hall asah jong khu ama thahatna ana kibol ahi. Hiti chun, mopohna banban tuchung Meitei gal a jong kidang tah in Europe langa lekha sun kit in, hiche Saikul lhang genthei nau jouse gari alot alot a ana kithah a, TBA min a ana kipan u ahi. Hiche jouse ama natohna ahin, chule a TBA sunga amopohna ti talouva, hiche CBCNEI pumpi ahin, Medical Board member ahin, Ludhiana hita ta, chule Vellore hita ta, member hina akalsong jingjing. Ani channa, Kangpokpi Mission Center, Mission Hospital a hi board chairman tutua athi geiya jong hi, chairman alha thei lou. Ahel vel aphat lou vanga alha thei lou. Tua ultrasound ho jong khu, aman alamdoh aseidoh, foreign gam a loi le gol pha ho koma inam diuva ana boldoh ahi. Chule hiche tunia guest house kiti, crore 1 val a kisa jong khu, inam sung uva, inkoteu Naga ho sum toh thei thei toh ama chairman hina ana kisadoh ahi. Hitabang chun ama natoh jouse hi mil thei lou. Tampi amin, tun Mega Voice South East Asia President ahin. Hiche Mega Voice South East Studio kibol chu ipi ham iti ahile, inam pumpi uva hi Bible hi record ibol ding isim theina diu chu South East Asia Studio chu TBA Center kibol ahi chu ama panna ahi. Chule, Thadou Kuki Holy Bible chungchang thu a jong nasatah in Trinitarian Bible Society, Ohio State, America toh link asem a. Hiti ho jouse hi, ama khutnung hi atham ding le anungthop ding jong chu kikhoto um tah chu ahi. Tunia natoh jing laiya, hichan gei a idalhah u hi. Mi mantam tah tunia Thadou Baptist Association ki abang kom le gamtin nabol in eiho mission center sem louvin amin, mi nakhoto behseh e tia kaki-oimo kom jong um ji lhonin, hijongle, anampi angailutna ho tuni mipin hejou jai pou hitin, akipehdohna ho, tunia achaina pen, Pu Kai in aseitan, ama last journey chu, Nagaland Joint Christian Forum hon, champi asatna diuva, tangloi la meeting lhamasa, 20 na akinei in, abana KCC office ani vei meeting kinei in, eiho lang civil society a chamna dinga, Kohima kiche kit in, achaina pen a tunia Manipur Baptist Convention hi, kakijoh, ikigui jap thei talou jeh uva, Baptist a kai sese, Thadou Baptist Association, Kuki Baptist Convention, Chongthu Baptist Association, Simte, Gangte, Vaiphei aboncha hi, Naga lama umkhom theilou sese hi, United Baptist Convention kiti chu asem u ahin. MBC a resignation tender kibol ahitan. Hiche chu apilhin theina dinga tuchunga Annual Assembly masapen anei uva chu speaker hi ahi. Hiche na dinga chu kalsonna ahung kile na thil jouse ahin chai uva ahung kile na uva hiche tu sile tu ahitai. Hijeh chun tuni hin ama umlouna hi koi ham ahu dinga ti hi khangthah te ho igel a ahile lungkham lheh jengin, mi mantam tah asei ding beh ahitan. Ama last journey hin themkhat ama achievement ho chu phat kilou lheh jongle tia aphat a, program a min chong lou pa chun themkhat highlight kahin bol hi. Inaopa Goulen ahile khangthah cha hi energetic and dynamic leader. Kidang tah in Manipur Baptist Convention ikitup lai jong nikhat teng le Pa Goulen hi Manipur hin pu ding ahi ati in kote na gon ei kidangpi ei pachatpi u hi. Sappao, American English, British English itobang hung jongle apao hi ama kilesah. Tunin YouTube abol in mi jousen phatsen ama Pathen thusei le. Tunin jong program aban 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 a ama ti ho jouse hi eidalhah u ahitai. Kanao Kaigoulut ahi ahile khangthah cha hi, Niseh Lhagao an kiti YouTube a veu hitin, phatseh a Pathen thu Bible mi ahil jingjing. Chule, mi kitah, finance, youth and music kiti. Ha, mehla post a gollhang a, agollhang laitah, pastor ordain kibol a, janhi chungcha chu, full ordain kapeh uva, hiche full ordain chu, kalop uva, kanom tah a, ni thum jong hilou lai, aji, ngaitah aji, kikhen a hita hinkho en mat hi ti chu, ihai ve hi. Tia jouse hi, kagel in, Pathen in, hiche Pakai lhacha ho chunga hi, suhkhel khat toh anei ham. ham, ipi ahaimil khat toh um ham, hoilai hi abol khel khat toh um ham tin kagel in ahi. Ka imu thei poi. Amavang, Pathen leiset kisem til a pat in, athilsem ho jouse, abol jouse, hiche lai kabol khel tai, hiche lai katong khel tai, hiche lai hi ana hi jep te ti khatcha um poi. Abol jouse ahin tunia Pathen program a ilut ahitan, Pathen loupina chang tahen. Hiche hin, inam um kipumkhatna hiche thisan hin, inam um kingailutna, adeh in Reverend V.C. Lou, achaina pet ama last journey. Jan hi, apei ding kon, a driver pa Hegou hin, tuin kan Hegou, a insunga taona kamangin. Apu toh kong cha, jam jong jam, Hepu, atia, ama, a last breath geiya chu, thusim tamtah asei in ahi, ama doctor amin tun sija, hung doh teng le, a detail chu, heti uva hitai. Akalsonna nukhat pen jong chu, inam pumpiu kichamna ding, kipumkhatna ding, kingailutna ding, chuchu ama message ahin. Tunin, nam ngailutna phung le chang, ahilou lai le, nang le kei kiti umlouva, atoh jouse hi ama asei jin. Tuni chan gei in jong kanei poi. Kabol jouse hi, Korea kum ni kaum khom lhonin. Tunia kei Korea che kahi. Kei dinga che kahi pon, ka insung dinga che pon, ka nam dinga che kahi, ti chu ana sei jingin ahi. Tunia atoh jouse ama last journey hi lolhing tah a, hiche lai kabol khel tai, hiche lai katong khel tai tilouva, lungna chim tah a toh kasuh dinga, leiset hi adalhah ahin, kanao Pa Goliath ahin, kanao Kaigolut ahin. Pathen in alhagao lungmon choldohsah tahen, tunia ama achievement chu atongkhom kahi jeh uva, mipin iha het lou diu jeh a chu themthat highlight kahi pon, kasei khel um le nei ngaidam uvin, kasei kha chun chu jat jan Pathen phatthei boh pi tahen, kipah e.